maum kuv txoj, neb hnav ob nyuag tsho, kuv xav tias cas koj twb maum kuv lub, kuv txoj xeem npaub es koj tseem tso ntxov. Teb teb os me nyuam hlob ntsawj. Haus xov tooj na. Ib yim pog no coj mus tso YouTube ces peb tau mus tham ho. Teb, nrog peb mus, leej twg nyob rau lub npab Phuv Hiv. Deb tiag tiag, sab tiag li. Nyuj sib nraus. Nyuj sib nraus. Sab tiag. Peb ua teb los? Hais tias hnub no muaj ib co hluas nkauj coob coob na, leej twg khoom tuaj na. Hnub no muaj hluas nkauj coob coob, hluas nkauj ua tuaj txog teb 10 moos na. Ib co zoo nkauj xwb mas tseem sawv los thab qhov peb ib tsam. Peb na, peb ua teb na. Tshav kub sab tiag li. Daim no deb tshaj pem peb yom. Koj tsis ev tsis muaj ib lub ib qho nqaij pob txha koj. Kho siab tiag tej no. Tsis yog, koj ev ces cia koj haus kua es kuv noj nqaij noj zaub. Ui, ces koj tseem kuv phoom kuv kiag los. Ev zaub aib hluas nraug na. Yog. Ub, deb tiag tiag li. Me ab quaj quaj, me ab quaj quaj tim hav zoov tid tuaj. Muab khi hmab lawm, nej nqa siab siab as. Koj no saud mas lom zem xwb. Tus tid tuaj ib leeg na. Ub, tseem tuaj hla hav zoov thiab, txaus ntshai kawg. Tib no wb mam tos neb. Tus vauv los nqa lub kaub kiag yom, tus vauv yom. Puas sab? Tsuag tsam peb tsis pom lawv qab muag. Sab tiag tiag. Tej no sab tiag tiag. Sab heev lawm. Ntes tej pab sab sab. Sab tiag tiag. Lub pas dej no puas txaus haus los? Ntshe tsis txaus haus yom. Muaj ntau lub los? Ntxim qab tiag tiag. Peb rau mov noj. Mus na, peb cov mus, ib pab zoo zoo nkauj sab sab, ib pab zoo nkauj, mov na, nrog zoo nkauj mov. Ntawd yog kuv zaum no koj zaum ntawd ho. Nkaus zaum ntawd koj nyob nyuaj. Zaum kiag no. Mus tsuag rau qhau tsw tsw txhob hle. Khwv kas, khwv kas, ib yam nkaus. Noj qaub na. Ntxim qab tiag, nyob plooj na. Noj qaub, noj qaub los. Cov neeg li ntawm tod mas leej heev tiag tiag yom. Saib coob mus saib tim tod ntshe tau nyiaj ntau. Lawv lub tim tod mas ntshe nplua nuj nej li thiab. Lub tsim lub ntawd. Nej tim tod es lawv pheej ua nkauj na. Neeg mas tej tus niag das las li li. Wb xa ob hlis noob nplej hov, wb xa ib hlis vuas, xa ib hlis khoom tuaj thawj hnub tom teb, ncaws txiv noj tej, sab sab no wb sab rau, wb thiaj mus hlais ib hlis nqeeb los qhov niag ntawd thiab wb thiaj tua txaj no wb thiaj tha deb dhau yom. Qhov neb yuav cov neeg xam kas xim no zoo kwv thiab. Peb noj su tag lawm, peb yuav mus cog nplej os. Peb so ces peb yuav mus cog nplej na. Kab no yog kab kawm lawm, tshuav me me txog no ces tag. Sab tiag tiag, hnub no tshav kub tiag tiag li lawm. Hnub no mas tshav thiab txoj kub mob tiag tiag. 2 moos 44. Txhob txhawj kuv tsis thaij. Cov ntxhais na, cov ntxhais na nquag li nquag. Nquag nquag twb txog teb 10 moos thiab 11 moos yom. 8 moos tawm tab sis yuav luag txog 10 moos. Nyob zoo os. Puas sab hluas nkauj? Sab sab los. Ces muag tag li yom. Ces muag tag li cov hluas nkauj no. Pab nqa tag dej thiaj li ntxuav muag. Neb kav liam neb cov nti twb thaj laib lawm no. Peb los peb tsev, sab tiag tiag li. Peb tsis tau txog mus kom txog puag saum no thiab yog. Tsob no mas loj tiag tiag, tsob vaj khaum los. Tseem suav cov puag nram no tsis tau los txog, sab heev li. Ho yog lawv ces maj maj mam xwb.